Hei, theihmin dumte. A duhduh rak lo cawi ding. A hmang le a thawng in. Hi a sakte khalah hin kuang khat a um. An hmin theih theih ko hi. Nan ha hiau le nan ra lo thei. A hmun cu ka lo sim lo ding. Hi pum khatte ka in cawl ta si peng nan khat ih tam a for tuk pang nan. A bet si ko ding pakhatte cu. Nan kha dih duh, nan kha dih hnulnak ah pum khatte un en ta si pia. Tawk si seh law. Tutun na mai caan.